Como minister encarga cu prijs y dunamento di aprobacion, a drenta algun peticion of tin den discusion un aumento di prijs di awa y coriente of tarifa? No, manera mi a menciona, mi ta referi eigenlijk back na locual mi coleganan, tanto Prome Minister como Minister Croes, a bisa den Parlamento, cu den momento aki ta bay purba di absorba e aumento cu e reservanan cu tin. Naturalmente, si e tendencia ta cu e prijs di petrol ta bay subi, e ta bay wordo doorberekend na un dado momento, ora cu e reservanan cu nos tin localmente wordo agota. Dus, pero ki ora esey ta pasa mi no sa y por ta e prijs ta drop back. Awor aki mes, e ultimo posting cu tawata tin, di esun cu nos ta usa, di 7 di april, tawata indica cu segun e prijs di petroleo ta 7 di april na $100 pa baril y na 1 maart, cu eigenlijk ta relevante pa e aumento actual, e tawata caba na $105. Dus, bo ta wak caba cu awor aki atrobe a tuma un, el a baha. Cierto paisnan a haci diferente, ya, hopi cantidadnan di baril di petroleo available riba mercado. Segun Merca mes a release 1 miyon baril. Asina tin diferente otro desaroyonan cu automaticamente ta afecta e prijs internacional. Pasobra e no ta un problema solamente di nos. E problema di aumento di prijs aki di petroleo ta internacional. Anto bo ta wak cu paisnan OPEC nan ta monitor esaki y nan ta speel in riba dje. Dus nos mester keda monitor hopi di cerca kico ta pasa internacionalmente y kier awor aki nos tin tur e data, nos tin tur hende paraat, nos ta wak kico ta pasando pa at any moment nos por tuma accion.